Karbi Anglong Autonomous Council arat chari asong atum akemang lake longri longpat arlo kachingthur pu henlo. Laso ateng pen langdamlo pulote Karbi Anglong pen West Karbi Anglong rong atok ano along ta tangnoi tangtenoi ke-ongdung atovar selamlo lapen rat apharman Jal Jeevan Mission Scheme pen arong arong setame rat along mesen kejun alang palebomlo. Bonta Tarapung ahavar arat atum aphan abangke nonpu anta tovar kepipon kavedet ajok BJP aparivartan abangke ledam un-edet asonsi thekpon longlo. Bangso angthek lake bangso visual kelang penta klangdak khangjanglo. Bangso visual Tarapung ahavar along pen keso ketan thektik abangphi aphan tovar kave ajok pe aja-e pen nangkacharchongsi keso kachevan amohor lang-iktha Karbi Anglong Live kelang arat atum. Borpung arat atum ningkan ko-an pen lone rong rup kepathir setame lapuson akesung abangke chechak nangbomlang. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum setame thekpon longbomlo tahai po. Lapuson pe aja-e pen keso kachevan a-visual abangke. Bangso visual lake kedamtang Paipai niphai nerkep arni Longki Rongphar achor Bari Bepi penang an arni pen keso kacholonglok pen ajok Dolamara an se kachelangbom ahut menmen keso ketan thu-o pen ajok akaprek adim kacheponji aphan anta varsai avedetlo. Bangso ajok se kachelang adim Dolamara pen Tarapung an kachepon thuji aphan pura gari motor le dam un-e setame pe aja-e pen charchongponsi chepon thudetlo. Lapuson akesung Borpung Tarapung arat aphan tovar lang me pen danglok ason ason akesung abangke maduta chini pame. Bonta halabangso arat akesung anghor komatlo kanghordunji. Aphong aphong Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum langchak kachipi tekang pen rat aphan aning kepathe tekang aphuthak abangke nonpu anta Borpung Tarapung ahavar kedo suri suri arat aphan amang asonsi pahemanchotlo. Alanglitum akesung anghor kanghordunji abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum anchotlo. Lasi methang rat chari asong alam chakchot ason paman mera rat aphan le kedo-an asai setame klempi tekang asonte Borpung Tarapung ahavar aphurkimo along tokpon longji. News report, Karbi Anglong Live.